hangkai Rocky Acharji ke bo belai ke disturb khaika ano Rocky Acharji horogo basawoi duar fiok duar sakangna nai ang thui tongman jorawo disturb khaika tarpore duar fioka ang duar fiogoi gobangma সময় পরে duar fiogai boano ja manmani bini sak musung tui khainani omahai rok bo chai to kha ang kap kha yakung yak rom kha tofano boano yakarliya sopre sotang je manmani satok pitok khai yakar rikha olokhe ang omo time hingake দুইটা 30 rogo ungano গায়ের পরে অমাইকে মাংনো 3টা 3:30 বাজিখা ব আনো সপ্রে শতাং খাইমাং ওলখে আং বুফুরো ফুঙাইনে নিনে 4টা বাজিখা গানে বাস আওয়াই খারকা কে খারয়া কোন ওলওতে কোন জায়গা সিপ্লুংনানি জায়গা নাইখা এরপরে আনি মারিরক ডাকতি ন বড় বাসাইয়া সাকাং রাকা বাই ওলখে নিহিনই সাই কাবুকা তখনতে আর রকি আচার্য বাসাইয়াকো borong sai ka buka borok ano horotam saya nei sau hoito horo ang borong no jotono nihin kai chiri khanga ke borok nok khungsani bahan borok joto risom hai khigorok thanja borok ano mungsa sekpan khai buthar kamu ang sana naiman ga haise tiprasarok agortolawo korean bagai eba samungni bagai kebangma chiri tiprajorok bekar bara tongnani phayo ge omhai klaiei bara tongnani phaiei obakai romphrenani sopre janani nayo ke ba romphre jago gobangma jeng nogroko kuthui manu khachijak manu sak saisung rok thuika hne proof koroi hanjago omhai keina thuibe khena hne ang kha khayo onga omhai rok ta ongthung ang jotono loginayo sabo ano support khainai ang ta khono FIR khainani amtirok logirok eba jorarok maya kha ani brain belai khino tam hanani tungplajak brain kam khayangi tungkha tini bai nokha salnei ongkha ang belai kheino bukha week ungja durbol ungja belai khin kha khama sincha hai hingangke o agortola doliwo chini tiprasarok tongoi samung khainai rok porinai rok bahai khe ungnai omon bagino mangkthi rok manna bara nogo tongai sabo logirenai ang logi sano bono tabuk tam khainani nang wansuk bai dikisa jotono koyo ano sabo tiprasarok logirenai ang kaisa koktoma thumnai ingaisi kono mote khai obahai klaye borok saiba mano ang koktoma thumnai hinai tofano ang tiprasa mukhang hangainda agibo mukhang na khai buthar khi di ni hinjak mani din tongo ta khai mukhang no goida omtui khaijak bang borok bara tong hanga kai omhairo khayana da tibrajorok bara tong hanga kai omhai khalai aboni yagulo ang bara rok to furo te keisa burirok dol samalai kha borok ba hain bara tongo borok ba kok salaite saimangkha borok ketal bara sejak kaisa tongo yangono progoti phaising malai mana burirokno borok khangangka borok bomtino je jagao bara tongna hin thangmani ma nok malik rok baino romfre sopre khaijana nai te kungna jagao bara sei ma phaike bai ni ano sawo jokonte borok no ang ani kokkolok sakai borok ano sai roka jengka borok sitongoi bachinani bai ni ati project knei rok ano sai ri roho hingeke ang tabu omo ang simiya te kuni borok ungoi tongo agortolawo bara tongnani phaiyi amotam ma koklai kha chinti prasaro gasakda phan kore ingkha sabo logirenai kicha logiri khangkai angbo jiti thangnai tai chinti prasaro bachi thangnai asuk no kok thambai।